Kwathi ngamhla uthile uElisha wagqithela eShunemu. Apho kwaye kukho intokazi elintonokazi yamzama ukuba adle isonka. Ubesithi xa agqithayo aphambukele khona ukuba adle isonka. Yamthini? Yamzama ukuba adle isonka. Elisha is a man of God, is a prophet. Uyazigqithela nje yazihambela uya kule ndawo yakuyo. But kwakho intokazi ethile apha eShunemu. Yamthini? Iyamazi? Ibike yava into ngayo? But yamthini? Ngokunokwam nakunokwakho si-stranger. Yabona i-stranger, but yazama i-stranger, but come into my house. Not only into my house, but have something to eat in my house. Ewe. Masifuna that. Yathi endodeni yayo, uyabona ke yaqonda kuba nomfo udlwele wakwaThixo udlwele wakwaThixo umana egqitha apha. Masenze elujongeni igunjana eliphezulu simbekele khona isingqengqelo netafile nesihlalo. Uapproacha umyeni wakhe ngomfundisi ongengowakhe. Kantoni? Angicahlale phansi thina uzokushela kanti asizokuthandaza ngingaphi wani. Wenzani lo mama? Umfundisi wakhe, lo umyeni wakhe kantoni? Nevanda, kuthiwani? Approacha. Kantoni? Ungasebenzela igumbi sili-athatha apha kuthi. Inkosikazi ayikutheni uncasile lo tata. Umtheni? Ayingomfundisi wakhe. Akakhonzi naye, zange wambeka zandla. Zange wamprofeta, zange wamngcwabela umuntu. Into ezinkulu ebantwini. Uwanti ingcwabela kanti bani? Zange wamngcwabela umuntu, zange wahamba waya kokwabo kuhlolo esingcwabeni yathena isingcwabo. Ubhutana wayengcwabe kulo tata. Aqomba hayi ndine-history. Akamazi akanambali kodwa wacela emyeni wakhe wathini? I want apha kuthi bangaphi abantu sebethethe nabantu ezifemelini zabo ngotata uNgcezula ongumkhokheli wabo. Siva umuntu othetha nomyeni wakhe ngotata uElisha ongengomfundisi wakhe. Kodwa yamthini? Niyashumezeka kodwa? Nile inhlobo yomshunyezo kayini? Amen. Wenza lo mama? Kantoni? Ulula lo mama. Bone nje umuntu ezihambela lapha usufuna bakangena bendlu phakathi. Uzoyenza cheap indlu yakho. Ongela amadoda aqhubekele ku-briefcase akho. Bona lo. Ngathi ungathi kunzima kumuntu umkhokhela uba athethe. You know, it's easy uba umuntu athethe into wrong eqhubeka enkonzweni yakhe kubantu bendlu yakhe abangakhonziyo. Kodwa kunzima abantu bathethe into right ngawe kwaba bantu. But because ingxaki, I want to say today, you must be careful uba uthi into eqhubeka enkonzweni uyozithetha ngabantu bakhe abangakhonziyo. Because bona ayidluli kubo la. Wena njengokhonza nje iyadlula kuwe. Kodwa because uyayithanda inkonzo yakho noba unomsindo kanjani, don't go and share into eziqhubeka enkonzweni yakho kubantu abangakhonziyo. Amen. Ndiyabakala? Suthi sushare nabantu babo kwenu. Uba ufuna ushare bese ufonele kwa ngoba ba-involve bayazi beqhubekayo. Aba usafuna baguquke. Aba into abazawuyenza, they will never honor this man again. Kunzima impilo baziqokelele. Because aba bantu abanayo into ebadibanisa strong nalo tata njengawe. Hallelujah. Uthi solele ezongcwaba wena ngahonorishwe. Kanti ufake abantu kwindaba ezingabafuniyo. Amen. But bona umama apha othatha utata angakhonzi kuye. Ngiyabona lo tata lo ungcwele kaThixo. Ndicinga uba manje lo tata lo singakhe simfaka bende simenzele igumbi. Hallelujah. It's like wathetha kamandi endlini yakhe ngomuntu omkhokheleyo.
benzani nandizala umntana masebe ngevangeli wathini wakhe ngumfundisi ongengo xa uphela unyaka ka-2025 zoxela une-assignment yoba u-approach abantu bakho ubaxelele ngomfundisi ongowakho ngoku because uhleli naye now bengcwaba umama bofana umncwaba okay ngizonzoyeka kwanti izolwanithela ningizoyeka ngoku kodwa ndifuna ubeka nendawo ethi uThixo xa ezawunceda abantu khangela umuntu akahle aye straight kwaba bantu khangela umuntu uThixo ubona amaSirayeli ayalila aqhubeka kakhulu kwaFaro uThixo akahle aye pha uyahamba aye kwindawo noMoses uzikhangelela umuntu uThixo wenzani uThixo uThixo kuthakuliliwe kuye xa ephendula uThixo uzawufuthixo yonke into enzayo ukhangela umuntu nyama namazalana unjani uThixo uThixo ayikho into enza engakhanga benamuntu aza kuyenza ngayo. That's why funeka sibe aligned to emntwini sizoyazi ba ngomuntu sizawufika endaweni. Hallelujah. Ngantoni? Sawuthini? Ingakhona ivesi kodwa ungafika endaweni sowufundile. Kodwa abe khona umuntu ophethe le vesi akufikise endaweni. So uThixo uya Moses ngikuvile ukukhala kwabantu bami. Ndeva nesikhalo sabo ngenxa yabaqhubeka kakhulu. Uthi ngoku ndehlile. Yenze njani ngoku? Uthi kunjani? Wayezawuhlala indawo wrong. Geographically uthi uhleki indawo wrong. Kodwa spiritually uhleki indawo nalomuntu amfunayo. Abantu abasokolayo geographically they are not in that location. Usekhona amen. But uThixo wayekwehla indawo right ngoba uzawuthatha uMose. Uzawuya ngaye, uzawuthini? Ufuna uyapha uthele ngayidala akayazi indlela uyayazi but ufuna umuntu. Wenzani uThixo salwana? Sendahlala phansi wenzani uThixo? Thixo ukhangela umuntu, wenzani uThixo? Into yekaThixo yona kodwa uThixo uyithatha ayizise komunye umuntu ngomuntu. If you cannot honor men, you will never receive from God. Because akukhona ezawuhle ezulwini yiwe, kufuneka kubekho umuntu. Kufuneka ukuthini bazalwane? Kufuneka ukuthini? Kubekho bani? Kufuneka kubekho umuntu bazalwane. And umuntu nomuntu unomuntu amiselwe yena. Hallelujah. Unantoni umuntu bazalwane? Amiselwe yena. Unomuntu abazali bakhe bakhulisa umuntu kanti bakhulisa umuntu ozawunceda abantu. Bakhulisa umuntu. Hallelujah. Ozawusetshenziswa nguThixo. Yeah, ngicike xa nipha inkonzweni mama I will tell you a lot of things. There are people who have something to live for. Sense of Shemaiah. To live. To live. So yabona House of Glory. House of Glory uzawuthwela ufike igama likhona. But kuthiwa namhlanje yinto efuneka uphilele yona. Funeka uthini? I-House of Glory ligama elikhulu but awusaze sigqiba ukucacisa mhlawumbe sibhubhe sicacisa House of Glory. Umzi wantoni? Ozuko. Bakhona abazalwane. Now kulo mzi wozuko kukho imoto nemitshato neentoni zabantu. Bakhona abazalwane. Now if kukho abantu abayi-understandayo lo mfihlo bazawuphila uba mayingafi i-House of Glory. Andabani khona na? Bazawuthina baphilele uba mayingathi i-House of Glory. Okay, mayingathini bazalwane? Because once yafa i-House of Glory akusekho into esiyiphilelayo. Hayibo nikhona kodwa? Nikhona? Now you can never honor a House of Glory ungamhonorisha umuntu ofike iphethe. Usekhona because engekho iphetheyo ayikho yona. Xa usatha legibisela amanye House of Glory uzawucinga ubulala yona kanti uzakuna bazakhona. Ndibabile nawubetha kumalusi. Xa usatha kukhona abakhangelwayo apha. Zimbulu zakumakwaba sibafumani because khona iambrela phezu kwabo. Abani khona abazalwane. Abani khona kodwa. Ukhona izinto ebela kudala zenzekile manje. Siyahluleka. Sohluleka ngoba kukhona into phezu kwakho. Simphilela yona. Simphila phansi kwayo. Asinyethwa simvula ngoba siphansi kwayo. Ngo-2020 kuke kwaba khona i-COVID-19.
bangcwatywa abantu basinda abanye umbrella. uMoses uke waya kuThixo abambetyiwa sinyoka enhlanga ukhona kodwa amen. Edliwa sinyoka waya kuThixo wathi Thixo xa bezawufela enhlango uzawuthi ibingekho lapho kundithume yona. Waya kuThixo uMoses abantu ezantsi bake bendithole esile hamba uAaron uThixo wababhaqa uMoses akababonanga because geographically wayengekho phaa. But uThixo xa ebabona waya kuMose. Bayeka uba ngabantu bakaThixo nangabantu bakaMose. Xa uThixo ehleli inhlanganiso noMoses uthi aba bantu bakho kodwa ebethe ngehlile njengobahlangula ingabakhe kodwa xa bemosa ngongabakhe. Abona khona kodwa xa uThixo akhangela wena ukhangela out of glory. Xa ejonga out of glory ubona ibhishop. Xa ebona ibhishop ubona bonke abantu abangaphansi. Usathane bawufunayo nemaqala kwi-house of glory. Ukhona kodwa amen. Uba ufuna mna uzawuqala i-house of glory. Uba ufuna i-house of glory uzawuqala entloko uzawuxhomekeka. Uzawuthini bazalwane? uMoses wathi uThixo ndiyathandaza Nkosi. Bone uThixo abananga Moses kodwa wathandaza uMoses. Wathi Thixo khumbula ubuthe ubasa kwizwe lethembiso. Afiki uzolathembiso abengaselapha uzawuthi ulixoki Thixo. Wathi hayi Moses uthini ngoMoses uthini wathi hey uba bangaselapha ungayivuma le nto igama lakho lawuyeliseka. Thixo ngenxa yegama lakho alizovuma. Likhona igama lakhe out of glory ngoba nguye odwa lo mbono wawubeka endodeni. Ngenxa yegama lakho bangathakatha babuye emini engcobo abangakwenzanga ngenxa yelambela. Kanti bendiza kuwe nantsa lo mama ubonwe okanye ubone umfundisi ongengowakhe. Angabonwa notata ngabantu bangamboni bona aba. Haleluya. Zoxelela into ongayiboniyo ekusebenzeni into oyibonayo ekusebenzela. Into ongayiboniyo inakulwela nemfazwe zakho. Into ongayilweliyo inakuvula neminyango. Into ikusebenzela ngoba uyayibona. Sendiyathandaza Nkosi bonke abayibonayo le nto mayibasebenzele. Sendiyathandaza Nkosi bonke abayivumayo le nto mayibasebenzele. Ithi phambili kuMateyu 53 sekandiyashumayela kuba lokholwayo udaba lwethu nengalo kaYehova ityile kuba le nto ihamba ngesithilelo. Kuba lokholwayo indaba kaHouse of Glory nale nto zayityile ayityilanga kubantu bonke. Kodwa bakhona ityileke kubo. Usekhona amen. Ungahlali apha ungayiboni le nto kuyo. Because into zakho zikule nto ukuyo ufuna ukuyibona. Lokuthi ubani okholiweyo udaba lwethu nengalo kaYehova ityileke. Ndishumela ndinechikana bengafuni. Ingani nembaza. Hallelujah. Because he lives, I can face tomorrow. If you have some for a second, I'm in a one. If you're not a second, I'm in a car. Because not that I will get engaged with your family. Okay. I see. Ngizame ba ingabe semoyeni kakhulu. Ngithetha. Lo mama wabona kumfundisi ongengo wakhe uba ikhona into kulotata lo wawugqiba konela ubona. Sometimes bakhona abantu ababonayo but bangenzi into ngobona kwabo. Ukubona ungenzi into akukusebenzeli. Usetyenzela ukubona wenze into. Xa ubona intombi uqombe uyayithanda ufike ngumkakho ufuna uyotsho kuyo ngoba izawuthathwa ngabanye abafana sele kuyibuka. Umani uthi
kuthathwe umuntu wami, ngumuntu wami lo musa pha, umuntu wakho njani? Anguthethe kaloku wena, anguthethe. Salibele ku aima uyajikeleza. Uyathini? Ukuthi kulapha hayi ungangiboni kwani ngicwasile. Bengakuboni ndiyabona nje ngimane ujika phambi kwami qha ndiyazi bayithini into. Ndiyabona khona uba unene ndibonisayo lapho ucabana ndiyazi bayithini into yakho. Kanti ndinawuzilibasa ngento endingayaziyo. Uthona? Xa ubona umuntu uyathini? Uyathini? Into andithi izintombi ba uyothi mina ngifuna inthetha ukuthi usuke nje uthi ngifuna inthetha lo mama wathi ndibona into kulothatha cela simenze lapha eyishame wablesswa ngomyeni oright kana nkosikazi wami lungile makazi thanda abantu ohleli nabo ngomuntu okukhokheleyo msindise umuntu ohlala naye kwindaba zenkonzo mkelenyana akukho nkonzo ingenandaba zayo napha etwaleni abakubaniseli ininzi leqhubeka pha akukho abezikwaba zenkonzo kuyo angekho kuyo yena kuyavakala zabantu enza kanjani uyathanda kabulile nje mabasindiswe kodwa yomjoba ngendaba ezilongo zenkonzo bethi ngamelani basithethe kakuhlaba singabantu asingothixo asizobaxabana nasizongabiki flaws. We are human beings. Ndingathi ngamaronda abaxa ndifika phane ndiqhwaba umntu ngempama pha ndingumntu ndingomoya ndingumntu yindoda omnye uba uyatshaya okanye uyajola uba nomnye kalapha enkonzweni oyitshomi yakho yazi into yabo but biblically akuvumelekanga awukwazi akusuppose yabo xa ndikubona uba umuntu uyatshaya mhlawumbi ndikhonza naye and akandazi uba ndiyamazi uyatshaya uba ndiyambona ndimbhaqe xa ndimbhaqe ndijonga ngapha kana ndimboni and xa ndisindisa yena ngoba angangaphinda aze enkonzweni aqamba ndibhaqiwe nakandayibhaqa enye caba ipakuza ngapha endayi-6 xa ndithi naqaba ndijonge ngapha yathi yaza late endivusweni ayiyazi uba ndiyibonile iyavuka xa kuhambalelweni qaba ye wena unabo abanye abantu abangcono kunalo tata onohamba nabo sihlutshwa into uba sihlala nabantu bangasihoyi basityalele as if banabo abanye abantu uthi umntu awohlelwa yinto ubone uba lo mntu akanabantu uxhomekeke kwalapha kuthi ndinikwe into abandithethe ingashumayele banye bathethe into zenzekayo sasingcaba omunye umama and your God be my God funeka sibeke loo relationship enjalo bazalwane simbonise ubishop uba tata ungutata wethu asinayo omnye umntu asilaqaza asijonganga ndawo usekhona amen ekhona bazalwane lo mama wabona something lo tata wathi bazalwane nathi ngalishilo wabona something wathi ngasimenzele into bamenzela then bawongena endlela wamane sidla one day xa igqibo utya lo tata xa itheni wathi uphi lamshonekazi akazange athi ngobizwa asuka athi uphi lo mama amngxamele nge-blessings waqala wamyeka wajonga yintoni afuna ukuyenza xa egqibile ukuyenza le nto wathi makabizwe wakathweni xa ndigqibo shumayela ndizamnika imayika tata athi aphila ama-house of glory emveni kwento enyabeni yenzile kuye akakwazi wenzela into until or unless kubekho something that comes from you. Kukho ii-blessings efuneka sizirhombe ngokwethu senze into apha kuye ukuze kubekho i-appetite yoprofeta. Okay ndibona Abraham esenza mama kwenza ukutya msinyane kwenza ukutya erhawula amadoda kwenza ukutya xa kulotyiwa haleluya sikhona kodwa amen haleluya kodwa where's Sarah your wife uSarah kabizwanga kungatyiwanga kuqala uSarah kuthiwa ngaqala endlini azobizwa i-blessing kaSarah ize emveni koba enze something sengiyadeclare uba ngo-2025 kakuvala lo nyaka ukhona izinto ezizayo thatha ezinto zidinga wena beka into ozawuyenza haleluya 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 uIsaac ayizawufa semdala usekhona amen ubiza unyanama ngazomenzela ilunch kuqala before I release i-blessing ayireleaswa nje ayijonga zabantu
ayibhatalisi bakayireliswa nje i-anointing uyayijikeleza ujonga yintoni ongayenza ufuna overflow awuqali overflow uqala into ongayenza but determine izinto that will come your way. It is what you do now. We will pray for you and pray with you. Uba ngenzeki but ikhona lenishotayo. Nenzele lunch uqala nje ukusikelela. Wafika ephethe ilunch endizile ephekile kumande. Wadla xa ethi wamsikelela. Yahamba indoda egama lokuJacob iphethe intonga kodwa isikelela. Awusekhona kodwa amen. Wahamba ephethe intonga kodwa isikelela. Wafika walapha kukho izinto kodwa ulapha engasikelelwanga yena. Wafika wabamba izinto ngezandla. Weniyabuza nginanto uzawuhamba uye into engakwindawo abantu abanezinto uthi wawubamba ubambe uthi lento kufika lalabhana engenanto xa egoduka nabafazi ababili nemfuyo ebephangelanga lo akwasikelelwa uzawuthetha amazwi entsikelelo phezu kwakho wawugqiba uhambe ibe ngala kwenzekanga nto libra kaboshe kele lobosana manta kaboshika zibra kata loboshiande rete boshe kele loboyanda there are doors ongathanda zawunyalo zingavuleki kanotata thethe izwi lakhe liviwa ngamadimoni izwi lakhe liviwa zizinyanza kokwenu izwi lakhe liviwa ligwirha elilele engcwabeni athethe kuphendule umntu engcwabeni. Abakhona abazalwane ukonongcwaba azabane-great emveni bethethile uyamkhanza babanenokwenza noba kubambele bombo bakho. You will say a word. My father, speak a word. All I want from you, my bishop, speak a word over my life. This man is anointed to speak over your head. He's anointed to speak on the atmosphere. And your life can never be the same again. Funeka bekhona othethayo noba ungathandaza uvuthe but makubekho umuntu othetha phezu kwakho because umuntu othetha phezu kwakho unamandla ngaphezu kwakho wabhata lo mama ikhona into kulotata lo wamsondeza wamthini wamenzela igumbi udobo lethwane umsondeza kanjani kantoni enza into jonga naqala intokozo secret. When you give, if one never want to use Maranjan, I was standing man. Oh God, I was on one leg. No data pause and Clagis, I was out to go tell us that it's pretty rough guy. Shall I go away? And the Rajan. Okay, now I'm a visit from my tenant. No one has a real way to pants, but then Angela in the dungeon. Confidently, I think I'm a vessel taken. I wash my love. Hebrews 13, verse 7 to 9. Then 17 and 18. Then 1 Thessalonians 5, 12 to 14. 2 Thessalonians 3, 7 to 14. But Timothy 5, 17 to 18. Go on, Shaka. And so I should have done for about ivesi yamile wanifunda yeke isikole yaqala ngidlule kuyo ngobande ngoba ixesha alisaniseko kuyaphithizela nabo kuyahanjwa bakwenzela ntoni kelibenu abalithethayo futhi ilizwi likaThixo benzeni njani ngobani abakhokheli benu ngobani abo benze njani hayibo ufuna ungxole
Wenza njani? Oh Bishop, I miss you. What does it mean? Mkhumbule nje xa ngibona ngikukhulula kanjani. What does it mean? Okay, kafuna ngani? Bakhumbulele abakhokheli abalithethayo kuni ilizwi likaThixo. Abalithethayo kuni ntoni? Again. Nisingasinga impumelelo yohambo yabo. Nixelise bona emkhulu. Listen. Kuthi nisingasinga. Consider ukukroba yiba concern ngesuccess yomfundisi wakho. Kukho abantu abakuvuyela xa uhamba ngemoto enhle. Kodwa bayazi uyenjani la moto. Kukho abantu abavuyela ba iGL mayoma phambi kwendlu yakho kuthiwa ngomfundisi wami lo. Andimthandi uqhayisa ngami kodwa kana contribution. Ilento bakhumbuleleni abakhokheli bena abalithetha ilizwi. Isingasinga impumelelo. Yiba newari, yiba nomthandazo, not only umthanda but yiba ne-contribution kumuntu okukhokheleyo. Yiba ne-concern ngokuphumelela kwakhe. Umazi ba udriver ntoni, umazi uhlala ndawoni. Right? We have two different types of people. Kukho abantu abanganikeli House of Glory kodwa abanganikeli ku Bishop. Angayibetha imali ekeyboard nezipika but angeke ayibethe imali ezakubo. Umuntu angayibetha imali entoni? Emjikelo kodwa xa iza kuye. Bakhumbuleleni abakhokheli benu abalithethayo kuni ilizwi likaThixo. Yeah. Nisingasinga impumelelo yehambo yabo. Nixelise bona elukhulweni lwabo. Be strong in the Lord and just be like them. Somebody your Lord kodwa ukhonzwa ukhokhela ngumuntu otheni. Iba njengaye. Imitate your father. Fana naye. So ungama ngofuna uba nguwe. Yabona ngoku. Lento yoba thina sifunde ukuthi masemishumayela. This is the advantage that we had. Xa ndifunda ukuthi masebenza ngamavesi wakhe. Liqala nge-tertiary level yakhe but ibe grade R ukuze xa senishumayela kumfundisi i-tertiary yakhe ibe ku-grade R kum and then i-tertiary yakhe ibe i-level yena angazange afike kwe because ndiqale pha ndiqale ngamavesi wakhe yenzeni hayi mfundisi uba unique ndifuna uba ndim uyasokola ise-eni ngoba unique abantwana bethu esibazalayo ongumfana unxiba iinto zikatata afuna uba ngutatakhe uyalinganisa oyintombazana unxiba ii-high tops kamamakhe athathe ibheka afake neweave afake ufuna uba nguma uqala kumama wakhe uze xa semdala abe lilede logqitha lo awucingi ube ngumpondo zihlanje womshumayela ungaqalanga kulo mntu bekushumayeza qala ngamavesi kaBishop ithini kodwa ngamavesi kaBishop funeka uwarente pha kuye wathini Amen. wathini amavesi wakhe warente yabo thina bewethile uviyo manje bale ngiphuma kangcuse uviyo ngokuthi yabana bangandiva nokusemva le ivela kwamasebe because ibrandiwe right njani brandiwe House of Glory bofu kamuhle. uYesu Kristu ukwanguye izolo. Yes. Namhla. Awusindeka uye pha ku 17 and 18. Sendivala ngoku. Ugcina kamanje konke ndiyogqiba ndiyavala. Ndiyavala nyani. Andithi ngingavali kodwa. Ngivale kodwa soze ngingavali ngokuvala. Yeah. Bathambeleni abakhokheli. Kanjani? Bathambeleni. Ba imvoco phambi komfundisi wakho, phambi koBishop. Yazi imvoco. Bayintoni? Thamba. Banenkani. Subakani. Bayintoni? Akutsho mna kuthi iBhayibhile and kudala iphetho naye oko ihleli nawe endlini yakuxela kodwa uyifundi so uthi uzuse umuntu azokufundisa le Bhayibhile yakho. Thamba kanjani? Thambele utata ungcizula. Enza kanjani? Noba sowukhubekile ngcola nomnye pha ndiyamngcolisa ukuze ukhubekile. Abantu ba ube useful. Uthi awuzukwenza ndimzenze ngokwakho. Phela mali but nothing. Like today, i-birthday, i-success yayo isekubeni bakubekho abantu. Anamali bantheni. uBishop uzaqomba akakhuphanga balaqomba uxolile ukuba ukhona. You have honored this day. There's no day that can be a success bengekho abantu. Andiqonda ngavuya xa kunothiyela imali bangabikho abantu.
sifuna nabantu ubuso benu abana bathi baninani ngomoya qandi akho lonto ayifuna nofunda LCM sazi ezindala la lapha ngathi ngomoya akafunda bathini kuba bona abalali utata uNgcezu akalali kafona ngo1 akalali umfundi olalayo usifede Noni hayi lo akakasiso ndamanga siwadini ngengcona ngothu nangobathokani niphangele nigezeleke umsini imini yonke njengoba nigezeleka ulapha uyathandaza xa ufika avela athi nje kule kinto eshukumayo because ngeke ugezelekayo behleli nothixo yena usathona amen asifuni uba ningene nohlise nje for no reason nehlisa ngoba silali siyabulaleka awusekhona kodwa amen umuntu onomthwalo ngiyacela sinomthwalo siyalithandaza siyanibona ubuso benu buyavela xa sithandaza ubulele ngobuso avela amagama buvela nobuso babo umuntu umfonele kabi usengxaki ngela xesha siyababona ebusweni malusi olungileyo izimvu zakhe uzibinga ngamagama emthandazweni Kama azo Ziyalaka Utata uNgcezu noba awuyazi lona but today kunokuya uyakuthini xa ithandaza uyakubona uyavela emthandazweni wakho uyathini Pinda masiphilele we have a reason to live when there is house of glory. Amen. That is why our resources as the house of glory. We appreciate the fact that we are peeling what we call house of glory. We are promoting what we call now. We are progressing what we call now. As the Father of our exclusive house of glory. When there is a vision, there is something to live for. When there is a vision, there is something to come and bring all our resources. Galile payana, kama sipile ayona. Unjona awuthandaza awukosi ngipimali zayigalela house of glory ibe sizathu awuthandaza ngokuthi kuyayazi xa ikunika imali awunangabethi nakuwe from today xa uthandaza sucela wena imali sumcela ngabantwana faka bekhulile yithi Nkosi lo mbona house of glory ndingumayenzeke wayo I want to enable this vision therefore ngicela unike nje imali Thixo akamaphinda sokola umkhonzi wakho akamangabinani bethile ifuneka ndikhona if you give me money that means uthi kumazulu mawa uthi kumnika umbona ngamnika imali uthi imali kinhlanza udiwana nazo therefore Thixo invest on imali yalombono and I will be faithful sabanjani hey akalela uthi millions kuwe akujonga ukuthi wa faithful now omnye kodwa kumthethwa uthi kodwa akacingi ukuthi xa inikele imali uzayinika abantu abalapha ukuze babe faithful ba distribute nabazomxoxisa nabazomlawula nabazomphakamisela nabazothi balamazi wathetha kubo bazaw understand yo uSolomon ayizapakhe itembile Madoda nemali nendoda nenkamela nendozonke ayevukela kuye every morning abuze senzeni ayengaphakanyiswanga sentwanazo ayethobeka mo the more pressure the more bethobeka the more benemali the more benezinto the more they understood ayo yethu nemali yes house of glory the kingdom of God Unatangaza ukuyokhalela Thixo nemali basiyacela ungabanika abangathembakalanga khalela Thixo vule tenda khalela Thixo bayise le mali ngegama likaYesu ku-2026 yaku next level le ndawo le izaba yi-auditorium kanti imali yayo izaba lapha eflorini hallelujah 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 Nodada uzohlala imoto engaqinanga situlo imoto kayikhwele kuyo imenze imasa komlolo engakusebenza wenzayo hayi bosekhona le intambiso iyaprotectwa intambiso iyasila uyayigada sifuna ibandla ezavuthwa ngithina kuthina today zovula wena amehlo uba le anointing before inke phakathi kwenu zamala bangabanikhusele zababaniprotecte uyakhusela umuntu kaThixo uyakhusela umuntu onombono visionary protect him pray for him not only that sifuna abantu practical
hayi abantu abasidiliwe ngabantu abakhethayo bangenzi. Practical. Rakamusha, Rakakashana, Rakamuska, Simala Makamusha, Orikamusha, Kemuyama, Umane, Kwamotiko, Yamaveza Nagapang. Aveza Tiko, Aveza Tiko, Aveza Tiko, Amotomasa Lumono, Aveza Tiko, Amotoma Lendota, Aveza Tiko, Aveza. Jonga uPaulos wayezabulawa liba le ndawo ibandla lamthatha lamfaka engobozini kamthini ibandla bazalwane ayendele lamfaka engobozini iyamprotecta babenobaleka nempilo zabo kodwa asinawukwazi ubaleka bamthatha bamfaka engobozini bayamkhaba ngapha kwedonga kamthini bazalwane bamgaba wedonga zakhe inhlaba zakhe zivuka wabe sekude because ibandla liyamthini yavaka uPetros wake wabanjwa kuthatha 12 izenzo from verse 5 ibandla lathandaza iBhayibheli ayithi wathandaza uPetros angathandaze because he was at the point where he felt like I'm useless. He slept. He was helpless. He couldn't help himself. But the Bible, they understand hallelujah. Hallelujah. Also called me. Oh, Mama, what can you let us have a canvas? I want to have a canvas. And that of a canvas. And another mono. Catito. But better stay by Junaman. Usatana overplays his hand. And Usatana claims in day one without Peter. Usatana, why say we don't know Pasa, go back to Petros, but the man, don't wait until it's too late. Now is the time. The house of Goramate and Anasiam, the Nation that keep on forgotten now. Forgotten Tongway. Usatana was the power of Fulanina. You don't know the Yenza without dinner of my daughter. Because I live life for you. Because we're not Peter under my vision. When I have a vision, you have something to live for. Pinera House of Glory. Tugi Basha is a fashion designer. Ubanemini about a fashion show. The fashion show will make him Basha as a fashion designer. No one enemy lens a me routine, but I am on a bash. The House of Glory is there in the the fashion designer, I remember why Bakazar. If you want to, I was Bakazar. I'm more delicious than Bakazar. The House of Glory, I'm ICM, Sipedum Monocatico, Sifuna Manonata, I was on the House of Glory. I'm more delicious. In Bakazar, I'm the Masigante. As now Tema, who are more delicious than us. House of Glory may be powerful. God, I'm never going to come to Gouye. I'm more delicious than I. Singer in Kela. Yo, I was my tutor. I like why I was. John from the Nagatos of 5, verse 12 to 14. Say that Jama be no verse. Yes. Sanitini. Bobani. No, I don't know Zamagama Wabo. Not one has only Amagama, but know them, respect them, receive them, acknowledge them. But what in
ukuze uthanda ukubonisa abantu awubazi abantu wena. It does not mean that umuntu awulazi igama lakho. Uyakwazi ulazi igama lomuntu kodwa ube ungamazi kuthiwa libazi. Wathi ungahamba nomuntu ulazi igama lakhe kanti awumazi. uJesu ukuze abafundi bakhe bathi abantu ngubani bathi uthi mina Babeli Petros wathi wena uye uKristu unyana kaThixo kuphela uthi nizo uthi ngicela bani kodwa Petros upon this rock one lendo oyithila unyama negazi but upon this rock I will build my church. Not just religion, but upon this rock, it means a revelation. So upon this revelation, I will build. Now, is it killing? It means kuko something to build on. When you have a revelation, kuko indo ngakhiwa ngayo phezu kwakho. And uthi ngixaye vale lesignature, uthi even the gates of hell will never prevail. Kuko izinto ezingakwazi bona amandla kuwe ngenxa ye level of revelation onayo. In the gates of hell will never prevail. Amagqirha lawa awuthanda ibuyelini alikwazi alinakwenza lungathandazanga alinakwenza nto sowugcwele umbona esiswini ngenxa ye-level of revelation. Ezinye uklasa usiwina ngenxa ye-level ye-revelation. Amagqirha abaleka kuwe because i-level yakho ye-revelation is very high. Even the gates of hell will never prevail against it. When you know the secret about this man of God, Eklidishayo, I will not be remembered in Nix and Tetra Gabandu. Abanongamelayo enkosini. Yeah. Abalilulekayo. Abalilulekayo. Nibabeke ngokugqithisileyo kakhulu ukubathanda. Honor them and love them. Bakhona bangamthandi ibishop. Ngenxa yomsebenzi wabo. Dlalani liloxolo phakathi kwenu. Yeah. Siyanivuselela nje bazalwane. Balulekeni abantu baxhayo. Hey, thetha nani nodwa phaya, maningale sifike kuye izinto. Yala nani, kanjani? Siyenza lena yenziweni kokhini. Omnye umzalwane kophi? Yala nani nodwa nicebisane nibonisane ingozi ongaonalisha indaba. Sebenzani hard. Nibonisa abantu ba umuntu kaThixo uyaxatyiswa. Abanye axhayo baphuma ecaleni obholele ntoni liwathini bakubuyise umnqwanqwade omama wakakhalimela ezityhafile zikhalimeni ezityhafile zikhalimeleni usidinge yohaya oko hayi zikhalimeleni hey ayenziwa le nto yenzayo izatani bafuzeni abamxhelo omncinane basekeleni abathambileyo. Shem abakuthatha kanti bathini baxhasi basekele libathi baqine uzofika ixesha. Sometimes you strong wena awuboni into wrong kulento but abantu abaweak ba understand ku-second level babasathwala basapha basekeleni abathambileyo. Okay, Yimani nokuzeka nathi umsindo abantu bonke. ucatshwa into yonke manje eqhubekayo. Lumkani kungabikho bani ukuyekeza ububi ngobubi. Nakubani. Nakubantu bonke. Hlalani nivuya. Yeah. Thandazani ningayeki. Again. Ezintweni zonke bulelani. Masiye, ngathanda. Oko ukuthanda kukaThixo. Kuba ukuthini? Gabathu sinika lawo ne? 5:1 5:12-14. Funda ke ngoku ne-2 Thessalonians 3-7. Siyavala ke that is my last verse. Cela ngoba uzithande babone abantu banyana. Usithini? Yes. Ngokuba asinxaxhanga phakathi kwenu. Asidlanga soka samntu ngesisa. Okay, him. Uba ukhona umuntu othi apha umuntu unizela utyela imali yakhe every day and every time that goes a look away basically. Efilipi la komba pha nenza 60 la komba i60 laphela senikomba lo i60 laba basekusheke 60 phela ntokozana ngaqala yazi basulowuni ziyapakishana phezu kwakhe izinto
So when nomfundisi ongaxolanga ngonwabanga every time ephakanyiswa uva uqale ukashwabule ezinto ezifuna kuba mali ezinto nihleli nje kuthethwa wrong because ngolwimi siyadana. Funeka inhliziyo yomfundisi bese mafutheni. Axa iphakama aphe uThixo kulungile. Amen. Aqonda unqwenelela lento nikuyo akuyo nani nibe kuyo. Yavala ngokupresent nami. Hayi ngizimisa igqibela lesibili namhlanje 1 bangayigqibezela into yangalusishiya phakathi 2 ngoba nizaza bele nibuye bahlale ngaphinde kwizwi lena la ngizokwenza namhlanje sebenza usuku nemini. We don't want to be a burden upon you. Kungena kuba sasingena kuya senzela ukuze sizinikele man lapho le ndawo le abafuna ikota ngiyisi ikota la ngabantu abathi hayi sanothi umfundisi yena uyaziphangelela umfundisi wethu uyathi there is a difference between umfundisi ophangelayo nomfundisi ongaphangeliyo. Ugcobo laba lufana. Umuntu ophangelayo uyafana nawe lo kanti siyo kodwa uyafana nawe uyafika kuye ufuna not because it was not his prerogative engo right yakhe but only he chose. It is a bishop's choice. So it is not a biblical obligation. I just nyanzelo, but the choice ka Paul. Right? Can't choose about full time here and full time. It's my choice. You feel about the when's I come it can't be full time. Senzela ukuze sizinikele sibe ngumfundiselo. Iman senzela noma sibe full time. Sifuna uzinikela. Ilevel yokuzinikela ayinofana basiphangelayo. You're going to get refrained on your shumela, but this one that reflection. Depression or retrenchment. You want a message of hope, Umfundis. Yes. Kuba naxelikweni esikuni sanithethela ngelithi ukuba umuntu akathandi kusebenza makangadli nokudla kuba siyeva ukuba ipasi aphethe imali epasika ukungafuna ukuqhuba kodwa ufuna ukutya kakutyiwayo ongafuna usebenza bakathini bawafotwa omniketi enye phakathi kwenu ihamba ngokuncada iyavakaleka kodwa bakhona phakathi kwenu yathini kona kodwa izungafiki kuthi lo nto ugolo sepha azofika kuthi lena izawufika lena ithethayo ngoba hayi uzawuvakala uyakhalaza wena. Amen. Neba so be careful ngcono ukhalaza enhlizweni nsuku ungayitheni ngabe izawuthini ba uyathini ingasebenzi lento jonga indlela ekuba ubi ngayo xa asiyancokola nje xa kuthiwa ngashimani manithethe izinto kamagqibela yonke ingasebenzi lento izifaka kwizinto zabantu. Yo! Iyathini? Ilolo awufakanga wena, uyazifaka qha wena. Isa. Abanjalo ke siyabathethela, sibavuselela. Bonke abantu bathethela egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. It's time to do it practical now. To do what? Ishumayela ngizayicacisa kwa umfundisi uyathanda. Uthenda umthanda usana. Cela phinde bona bamthanda uthanda. Awusazazi ngoba uyamthanda. Ubukade umthanda ngoba awusazazi ngoba. Uyamthanda uthanda. Ngicela nje ke